الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alor, azordi, inshallah, se katriem sesion de nou size Usul al-Fiqh, e nou finn trouv le trwa premie sesion, oubien se plito sinkiem sesion, mo krwar, azordi. Pe inport, e dan bann sesion presedan, nou finn get lor kouma sa sians la, li finn devlope, li finn evolie. E dan dernie sesion, nou finn aprann konsernan definision de Usul al-Fiqh. Nou finn aprann konsernan definision de Usul al-Fiqh. E nou finn dir ladernie fwa ki Usul al-Fiqh, so definision se معرفة دلائل الفقه إجمالا وكيفية الاستفادة منها وحال المستفيد. Alor, Usul al-Fiqh, nou finn dir, se konesans de bann prev de fiqh, e kouma nou servi sa bann prev la, e sitiasion, vedir leta, kondision de enn dimoun ki gagn drwa, li ena kapasite, bann kondision rekiz pou enn dimoun li servi sa bann prev la pou li dedwir lalwa. Alor, nou redir, nou finn aprann ki Usul al-Fiqh se معرفة دلائل الفقه إجمالا, se konesans de bann prev de fiqh an zeneral, e كيفية الاستفادة منها, kouma nou servi sa bann prev la, ki bann prinsip bizin adopte pou servi sa bann prev la, e nou finn aprann, e sa trwaziem parti de sa definision la, se حال المستفيد, se bann kondision ki enn dimoun bizin ena dan li pou li kapav servi sa bann prinsip ki dedwir lalwa la, ki bann kondision ki enn dimoun bizin ena dan li pou li kapav servi sa bann qawaid, sa bann prinsip ki finn etabli dan Usul al-Fiqh pou dedwir bann lalwa. Donk sa nou finn koz lor la. Donk nou pou dir bann frer ki petet zot pa finn get bann parti presedan, alor zot get dernie sesion, nou finn koz lor definision de Usul al-Fiqh. E nou finn montre ladiferans ant fiqh e Usul al-Fiqh. Ki vedir fiqh, ki vedir Usul al-Fiqh. E answit, nou finn donn enn lexanp kot Imam Al-Ghazali, dan so liv Al-Mustasfa, li finn draw enn picture, li finn fer enn desin koumsi dan imaziner, pou montre nou se kwa Usul al-Fiqh. Alor, nou ti dir, Imam Al-Ghazali, li finn montre, li finn dir ena enn pie, alor pie la ena so bann rasinn, apre lor sa pie la ena bann fri, apre ena enn personn ki li, li pe kolekte, li pe kas sa bann fri la. Donk, sa desin imaziner ki nou trouve dan nou lespri, alor bann rasinn la, se bann prev de fiqh, bann sours de la sharia. Quran, Sunna, Qiyas, Ijma, e ena ankor bann lezot sours de sharia, bann lezot evidans de la sharia, ki servi kom bann prev pou dedwir bann lalwa. Donk, rasinn la, se bann prev, prinsipalman Quran, Sunna. Fri de sa zarb la, se bann ahkam, bann ruling. Par exanp, nou dir sink fwa namaz par zour, li wajib oubien li fard. Dizon, nou dir, sipa, salat tarawih, li enn sunna, oubien nou dir, dizon, nou dir, salatul jum'a, li pa obligatwar lor bann madam. Sa bann ruling la, se bann fri ki nou keye lor sa pie la. Sa bann fri la, se sa bann ruling la, sa. Answit, ena enn personn ki li, li keye sa bann fri la, vedir se sa mujtahid, sa dimoun ki ena konesans la, alor li, li pou servi sa rasinn la, sa bann prev la, pou li kapav gagn bann fri, alor li pou keye sa bann fri la, fason ki li keye sa bann fri la, alor sa se metodolozi ki li servi, swa li kas li avek so lame, swa li kas li avek enn baton. Alor, sa se le mujtahid, li, se enn parti dan Usul Fiqh, nou aprann ki sa dimoun ki keye sa bann fri la, ki bann kondision ki bizin ena dan li pou li vinn permisib pou enn dimoun servi Quran, Hadith pou li dedwir lalwa. Parfwa nou trouv enn dimoun, li pran enn ayat Quran, li dir, vwala, sa ayat Quran la pe dir tel kiksoz. Alor, li dedwir sa par so lespri, oubien li panse, li konpran ayat Quran la, li pe tir enn ruling par li. Alor, sa, tousala, li pa permisib a tou dimoun. Se bann mujtahid, bann savan ki ena kapasite pou dedwir lalwa, se zot ki dedwir lalwa depi dan Quran e depi dan Hadith. Donk, sa nou finn koz lor la ladernie fwa. Nou finn koz lor la ladernie fwa e nou finn donn enn lexanp pou montre kouma Usul al-Fiqh, kouma nou, atraver sa Sa bann prinsip ki etabli dan usul al-fiqh, kouma nou dedwir bann ruling. Nou finn donn enn lexanp kot nou finn montre trwa diferan text, savedir Koran, Hadith, kot pe mansionn enn lord. E dan trwa diferan prev, ki li swa Koran oubien Hadith, enn lord, enn command, kouma nou dir, ena enn plas kot nou finn trouv enn command, so meaning se enn obligasion, nou finn trouv enn lot plas, enn lot prev, enn lot Hadith oubien ayat Koran, kot ena enn komannman, so meaning se enn rekomandasion, e mem nou finn trouv enn lot prev, enn lot ayat Koran, kot ena enn komannman, kot Allah pe donn enn command, enn lord, me selman sa lord la vedir enn permisibilite. Tousala se ladan sesion pase. Donk, bann frer ki pa'nn swiv, alor zot reviz sa premie, sa sesion presedan. Mo krwar se te katriem sesion. Alor, pou azordi, se sinkiem sesion. Donk, trwa premie sesion, nou ti koz lor evolision de sa sians la, kouma li finn aparet sa sians la. E semenn dernie, nou finn koz lor bann definision. E azordi, inshallah, nou vinn avek linportans. Kifer nou pe aprann sa sians la? Kifer bann savan, kan nou al dan liniversite, sirtou dan sharia, dan fakilte sharia, nou aprann sa sians la? Donk, premie rezon prinsipal, seki li tre evidan, seki nou aprann usul al-fiqh pou konpran bann nusus, pou konpran bann text, Koran e Hadith. Donk, de le depar mintnan la, enn dimoun kan li kone ki ena enn sians ki, atraver sa sians la, nou konpran Koran e Hadith, enn dimoun donk la, li bizin fer atansion ki li pa esey rod konpran Koran e Hadith dapre li. Lerla mem ki nou pou al gagn bann problem, nou pou al gagn bann move konpreansion. Nou pou al fer erer. Lakoz sa, ena tafsir, bann savan finn explik Koran. Wi, ena bann verse ki kler, pena dout sa. Sa, bizin gard an tet. Ki Koran ena boukou bann verse, enn liv ki kler, me pou dedwir lalwa, pou fer bann dediksion, sa li pa alaporte de tou dimoun. Donk, sians usul al-fiqh, sa li permet nou pou konpran Koran e Hadith. Imam Shafi, Imam Ahmad ibn Hanbal, li ti enn zelev de Imam Shafi'i. Li dir enn parol, li dir, "لولا الشافعي ما عرفنا فقه الحديث." Imam Ahmad ibn Hanbal, li ti enn gran muhaddith. Pa ve dir ki bann lezot imam pa ti bann muhaddith, me li, sa kote hadith la, li finn konpil boukou hadith dan so Musnad. Dan Imam Ahmad ibn Hanbal, so Musnad ena apepre 30 000 hadith. Imam Ahmad ibn Hanbal, li finn gather boukou hadith. Alor, li dir enn parol, li dir, si pa ti ena Imam Shafi'i, nou pa ti pou konpran hadith. Vedir Imam Shafi'i, inn ekrir dan so liv Ar-Risala, bann prinsip par lekel enn dimoun li arive konpran hadith. E sa, li pa, Imam Ahmad inn mansionn hadith, li osi vre pou Koran. Sa mem prinsip ki Imam Shafi'i inn mete dan so liv Ar-Risala, ki nou ti dir, sa mem premie liv ki finn ekrir dan Usul al-Fiqh, sa mem prinsip la mem ki permet nou konpran hadith, y compris Al-Quran. Donk, an premie, Al-Quran. Donk, Usul al-Fiqh, li permet nou konpran Koran. Aster mo donn lexanp, nou klarifie, nou dir enn parol, "وبالمثال يتضح المقال." Se par lexanp ki bann parol zot et klarifie. Alor, nou zis dir, aster nou klarifie bann lexanp. Nou donn de lexanp. Dan lang arab, ena bann expresion ki nou apel li mutlaq. Alor, li tradwi an angle kom absolute, li absoli. Apre, so kontrer, so opoze, se muqayyad, restricted. Alor, mutlaq, se enn expresion, enn ayat Koran, oubien enn hadith, oubien enn mo, setadir enn mo ki trouv dan ayat Koran, oubien dan hadith, enn mo ki nou apel li mutlaq, li pena okenn qaid, li pena okenn restriksion avek li. Nou donn lexanp. Allah Taala, li dir, "حرمت عليكم الميتة والدم." Allah subhanahu wa taala dir, haram lor zot. "حرمت عليكم الميتة." Mayta vedir mor, mayyit, mayta. Vedir isi, mayyit, mayta vedir enn zanimo ki mor, ki vedir mor pa'nn fer zaba avek li. Dan Lislam, enn zanimo, parski nou pa manz zanimo vivan, natirelman. Isi, sa mayta, sa expresion mayta, vedir enn zanimo ki mor, nou pa'nn fer zaba, dapre prinsip sharia avek li. Apel sa enn mayta, enn bef inn sape, inn tonbe, li'nn blese, li'nn mor, sa bef la. Apel sa enn mayta, enn zanimo mor. Donk, pa gagn drwa manz li, pa finn fer zaba avek li. Allah dir, mayta li haram lor zot. والدم, e disan. Allah inn fer haram disan. Aster, donk, ena enn zafer ase kler ki tou mizilman kone ki sa disan, kan inn koup enn bef, sa disan ki pe ale la, li haram pou nou konsome. Be, kan nou aste laviann, kan nou aste laviann, nou pe lav li, nou pa pou kapav tir tou disan. Li difisil, li preske inposib. Right? Kan nou pe lav laviann, oubien nou pe kwi poul, arive parfwa, ena enn ti, kan ou kwi li, parfwa si pa'nn bien kwi, ou trouve ena enn ti tras disan. Eski Allah pe dir sa disan la sa? Parski isi, Allah dir disan, disan se disan. Li enn disan ki'nn verse, oubien enn disan ki'nn res dan laviann la, apel sa disan, Allah pe dir li haram. Donk, la, si nou get zis sa ayat Koran la, enn dimoun li get zis sa ayat Koran la, ki dediksion li pou fer? Be nou pa pou kapav manz laviann, parski nou pa pou kapav tir tou disan ki ena dan laviann. Laviann se laviann. Dan laviann la, bizin ena disan. Alor, kouma nou pou fer? Akoz sa, kan nou get enn lot ayat Koran dan soura, sa verse ki nou mansione la, dan soura Ali Imran, oubien soura Maida plito, dan soura ki vinn apre soura An'am, Allah subhanahu wa ta'ala mansione, "إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا." Allah dir دما مسفوحا, disan ki verse. Dan premie verse la, mansionn dam, disan. Apel sa mutlaq, li pena okenn kondision ki atase avek li. Allah dir disan li haram. Dan lot verse, dan soura An'am, dan soura ki vinn apre, Allah mansionn دما مسفوحا, disan ki verse, disan ki koule. Donk, ki zafer ki haram la? Sa disan ki sorti la, ki pe verse la, ki pe koule la, sa ki haram. Sa disan ki res dan sa laser la, li pa haram. Ou fer o maximum, ou netway li, me selman, ena enn disan ki pou res ladan. Sa li pa haram. Donk, ki ve dir ki, donk sa deziem expresion la, دما مسفوحا, se enn disan ki verse. Allah met enn restriksion la. Pa zis disan ki, pa disan ki haram dan so zeneralite, disan ki verse. Donk, nou ena enn verse ki nou apel li mutlaq, ena enn expresion dam ki apel li mutlaq, li absoli. Apre, nou ena enn deziem verse ki li met enn kondision avek sa expresion la, apel li muqayyad. Disan, wi, me selman disan ki verse. Li met enn qayd, enn kondision avek li. Se disan ki verse ki haram. Donk, dan Koran e Hadith, ena boukou plas, ena bann sa usloub, sa stil la. Ve dir, ou ena enn mo ki li mutlaq, apre dan enn lot Hadith, oubien dan enn lot ayat Koran, kot li muqayyad. Donk, ou pou bizin konn toulede prev pou kapav fer dediksion. Donk, bann savan zot dir, kan ena enn verse ki li absoli, ena enn lot verse ki li muqayyad, ki li restrikte, nou bizin pran an konsiderasion sa restriksion la. Alor, deziem verse la, li pli kler, se disan ki verse. Sa enn lexanp. Parey, dan sa mem verse, dan sa de verse ki nou done la, حرمت عليكم الميتة. Oubien nou pran premie verse la, حرمت عليكم الميتة. Allah inn dir, mayta, zanimo mor, li haram. Donk, mayta, se enn expresion ki li zeneral. Mayta, anmemtan, enn expresion zeneral, e li mutlaq, anmemtan, li am. Apel sa am. Dan lot fason, apel li am. Li dir zanimo ki mayta, ki mor, li haram. Zanimo ki mor, li haram. Sa verse la, li et spesifie, li am, mayta, enn expresion ki am, ki zeneral, li spesifie par lot ayat Koran oubien lot prev depi dan Hadith. Par exanp, nou kone ki pwason, pwason pa fer zaba avek li. Donk, zanimo ki mor dan lamer, li permisib. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, finn fer permisib pou zot maytatan, أحلت لكم ميتتان. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan Hadith dir, ena de tip de mayta, de zanimo mor ki pa fer zaba, ki halal pou zot. أحلت لكم ميتتان. Alor, nou redir, nou pe pran deziem lexanp la, kot pou montre ki nou pou bizin bann prinsip de usul al-fiqh pou nou konpran bann ayat Koran e Hadith. Nou mansionn ayat Koran, حرمت عليكم الميتة. Zanimo mor, li haram pou zot. Ayat Koran. Zanimo mor, ve dir pa'nn fer zaba avek li. Tou zanimo ki pa'nn fer zaba avek li, haram. Expresion la, li am, li zeneral. Apre, nou ena enn hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, أحلت لكم ميتتان. Finn fer halal pou zot de tip de zanimo ki mor. الحوت والجراد. Hout, se pwason, jarad, se lokos, sotrel. Sa de zanimo la, pwason e lokos, Leprofet inn apel zot maytatan, de zanimo ki mor. Ve dir pa fer zaba avek zot. Pwason, pa lapes apre ou pran li fer zaba, non. Ou lapes li, li mor, pa bizin fer zaba avek li. Donk, pwason pa bizin fer zaba. Donk, enn zanimo ki mayta, ki mor san fer zaba, Leprofet inn apel li mayta. Sotrel, sotrel, li permisib pou manze. Alor, li pa dan nou kiltir pou manz li, me bann Arab, zot manze. Dan lepok Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe manze. Alor, sotrel, jarad, alor sa osi parey, zot pa bizin fer zaba avek li, zot manz li. Donk, ki vedir ki sa expresion mayta, li zeneral, li am, apre li spesifie par bann lezot text. Dan ayat Koran la, حرمت عليكم الميتة, li am, li zeneral. Dan hadith, nou gagn spesifikasion de sa expresion ki zeneral la. Mayta li zeneral, me Leprofet inn spesifie li. Ena bann kategori, de kategori zanimo ki tire. Mayta li anglob tou zanimo mor, Leprofet inn vinn tir de eleman ladan. Ki sa de eleman la, dan sa gran, sa expresion zeneral ki apel am, inn tir de tip de zanimo, al-jarad wal-hout. Donk, sa, nou koz de kiksoz la. Mutlaq, muqayyad, enn expresion ki absoli e enn expresion ki restrikte. Apre nou koz am, zeneral, avek khas e spesifik. De usloub dan lang arab, de fason de exprime dan lang arab. Donk, alor, bann savan explike kouma bizin konpran. Vedir, enn expresion ki zeneral, nou pa kapav les li lor so zeneralite si li spesifie. Donk, bizin konn sa bann prinsip la pou kapav konpran Koran e hadith e fer dediksion. Donk, de la, nou trouv linportans de usul al-fiqh. Enn dimoun, li kapav pran enn hadith, oubien li pran enn ayat Koran, me li pa konn lot ayat Koran, li pa konn lot hadith ki ena relasion avek sa ayat Koran la, ki ena relasion avek sa hadith la. Donk, li pou bizin konn tousala dan lang arab, pou li kapav arive konpran Koran bien e fer dediksion sirtou. Sirtou pou fer dediksion depi dan ayat Koran. Donk, la, nou trouve ki usul al-fiqh, se enn sians ki permet nou konpran Koran avek hadith avek presizion. Nou mansionn enn savan ki ti enn mufassir. E pourtan, li enn mufassir, apel Ibn Juzay. Ibn Juzay, li enn gran savan dan tafsir, e li finn ekrir dan so liv tafsir, At-Tashil li Ulum at-Tanzil. Li finn ekrir enn muqaddima dan so liv de tafsir, li finn ekrir enn introdiksion. Dan sa introdiksion la, li finn koz lor bann prinsip de tafsir. Li finn koz lor bann prinsip de tafsir. Li finn fer enn introdiksion, avan li koumans explik Koran, li explik metodolozi. Li dir enn parol, pourtan li enn mufassir, li dir, "أما أصول الفقه فإنها من أدوات تفسير القرآن." Li dir, kanta usul al-fiqh, li form parti depi bann outi neseser pou kapav fer tafsir al-Koran. Pourtan, parfwa ena, nou trouv sians tafsir, apre nou trouv sians usul al-fiqh. Parfwa, enn dimoun, li pa realize ki relasion ena ant le de. Imam Ibn Juzay, li dir, "أصول الفقه فإنها من أدوات تفسير القرآن." Usul al-fiqh, li parmi bann zouti neseser pou konpran Koran. "على أن كثيرا من المفسرين لم يشتغلوا به," oubien "بها." Li dir, malgre sa, boukou bann mufassiroun, zot pa finn aprofondi zot dan usul al-fiqh. "وإنها لنعم العون على فهم المعاني وترجيح الأقوال." Li dir kouma sa usul al-fiqh, sa sians la, li enn gran ed pou kapav konpran bann signifikasion ki ena dan Koran e kone dan bann diferan lopinion dan tafsir ki ena dan bann Koran, kouma pou kone lakel ki lopinion ki pli for. Usul al-fiqh, se enn outi pou kapav determinn sa kiksoz la. Li dir, "وما أحوج المفسر إلى معرفة النص والظاهر والمجمل والمبين والعام والخاص والمطلق والمقيد." Li dir, kouma enn mufassir, to what extent, kouma li inportan pou enn mufassir li konn an-nas, nas zahir, mujmal, mubayyan. Sa bann term la, nou pou aprann sa, inshallah, apre. Se bann term ki servi pou bann text, bann Koran oubien hadith, ki klasifie dapre so degre de klarite. Kouma li mansione isi, kouma enn mufassir li bizin konn am e khas. Nou fek explik am e khas, tre rapidman, mutlaq, muqayyad. Donk, li pe montre sa bann diferan term ki ena dan usul al-fiqh, ki klasifie bann text dapre zot degre de klarite e danbigite. Li dir kouma bann mufassiroun, zot bizin konn sa bann kiksoz la. Donk, la, nou trouv, Imam Ibn Juzay, li koni kom enn mufassir. Enn mufassir, li pe vinn explik linportans de usul al-fiqh, pou kapav konpran Koran. Donk, finalman, nou ariv a la konklizion, se ki usul al-fiqh, se mwayin pou konpran Lislam. Si nou pe dir usul al-fiqh, se enn sians ki permet enn dimoun, enn savan, dedwir Koran, dedwir lalwa depi dan Koran, depi dan hadith. E donk, li pe permet li konpran Koran e hadith pli bien. Donk, usulul fiqh, se sa sians ki permet nou konpran bann nusus, bann ayat Koran e bann hadith. Donk, la nou trouv linportans de usulul fiqh. Lakoz sa, Imam Ahmad ibn Hanbal, li dir, "لولا الشافعي ما عرفنا فقه الحديث." Si pa ti ena Imam Ash-Shafi'i, nou pa ti pou konn, nou pa ti pou gagn konpreansion de hadith. Vedir Imam Ash-Shafi'i, li finn met sa bann prinsip la dan so liv Ar-Risala, alor li permet bann savan, a la limier de bann prinsip de usul fiqh, pou zot konpran Koran e hadith de meyer fason. Donk, sa se montre nou enn premie, nou aprann enn premie pwin konsernan kifer, ki lobzektif nou aprann usulul fiqh. Donk, nou redir isi, nou pa aprann usulul fiqh pou nou al fer dediksion, non. Nou, apar ki enn dimoun li kontign aprann, li aprann arab, li aprann bann lezot sians, li aprofondi. Me la, nou pe aprann pou nou al konpran ki ena enn sians ki permet nou pou gagn lide kouma bann savan osi konpran Koran e hadith, kifer zot ariv a tel dediksion. Donk, sa se enn premie. Usul fiqh, pardon, li permet nou konpran Koran e hadith de meyer fason. Donk, kan nou dir Koran e hadith, donk nou konpran Lislam de fason meyer, de meyer fason kan nou konpran usul fiqh. Deziem, usul fiqh, se alatul istinbat. Se louti pou dedwir bann ahkam, bann lalwa. Donk, nou koz, li lie, sa de pwin la, li lie. Nou koz konpreansion Koran, hadith, se usulul fiqh. Usulul fiqh permet nou konpran Koran e hadith de fason meyer e li permet nou pou fer dediksion. Sirtou, sirtou li vinn pli kler kan nou pe dir usulul fiqh, li permet nou fer dediksion, sirtou lor bann kiksoz ki nou pena li direkteman dan Koran e hadith. Bann kiksoz ki li pa dan Koran e hadith. Donk, par exanp, nou trouv, nou ti aprann ladernie fwa, hadith, "إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين." Kan enn parmi zot rant dan masjid, fale pa li asize ziska ki li fer de rakat. Alor, bann savan finn dedwir, lagran mazorite de bann savan dir, sa de rakat la, li sunna, fer dediksion. Zot, par dediksion, par sa sians ki apel usulul fiqh, par bann lezot prev, zot arive konpran ki sa lord la, li pa enn obligasion. Profet pe rekomann nou pou fer de sunnat avan, malgre kouma nou finn dir, ena bann savan ki finn dir li obligatwar. Me la, lamazer parti, kouma Imam Ibn Hajar nou ti mansione, li dir ki li rekomande pou fer de rakat avan asize, bazan lor sa hadith la. Donk la, ena hadith. Atraver sians usul fiqh, nou konpran ki de rakat la, li sunna. Be si ena enn kiksoz, enn issue ki li pa trouv dan Koran e hadith, la nou gagn hadith. Nou kapav dir, be sa de rakat la, li rekomande, bazan lor sa hadith la. Be si ena enn issue ki aparet ki pena dan Koran ni dan hadith, kouma nou pou fer? Samem sa sians usulul fiqh la ki donn nou, ki donn bann savan, plito pa nou, bann savan, louti neseser pou kapav dedwir lalwa pou sa nouvo issue la. Enn lexanp. Ena boukou bann nouvo issue dan lemond ki nou pe viv. Nou pran lexanp de, nou dir enn kiksoz sinp, ladrog. Ladrog. Nou dir kokainn, hein, lapoud. Bann dimoun servi sniff, sniff kokainn, mo krwar. Antouka, bann ladrog ki ena zordi, dan form bann lapoud, dan form, mo pa kone, bann sintetik, sepa kwa, ki okazionn dimoun intoxikasion, fer zot perdi zot lespri. Me pa ti ena dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ti ena, seki ti ena, ti ena labwason alkolik, ti ena labwason alkolik. Kouma bann savan inn arive konpran ki sa bann kiksoz la li haram? Apel sa, zot servi qiyas. Qiyas se analozi brievman. Alor, usulul fiqh, li amenn bann prinsip, bann savan inn dedwir bann prinsip, a la limier de Koran e hadith, bann prinsip ki permet nou rod enn lalwa pou enn kiksoz ki li pa direk dan Koran e hadith. Alor, nou explik sa prosedir par lekel bann savan inn arive konpran ki bann kiksoz ladrog, li haram. Zot servi qiyas. Alor, imam, par exanp, Imam Shafi'i, bann savan toultan ti pe servi qiyas depi dan lepase, mem avan Imam Shafi'i. Imam Shafi'i dan so Risala, li mansionn bann prinsip, li explike bien ki vedir qiyas. Qiyas ena kat pilie esansiel. Li ena asl, far, illa avek hukum. Alor, nou ena enn issue divan nou, se ladrog. Kokainn, sniff, oubien met sereng, Allah protez nou e nou fami, e bann mizilman kont ladrog. Serenge, met bann sibstans dan lekor. Alor, sa se the, apel sa fara, the new issue, kiksoz ki nouvo, far, enn brans. Alor, bann savan, zot get sa issue la, zot al rod enn kiksoz ki similer, ki parey. Alor, zot trouve ki sa issue ki apel ladrog la, li resanble bann intoksikan, khamr. Kouma Allah mansione klerman dan Koran e Hadith, dan Koran e Hadith, ena khamr. Ladrog pena. Lemo ladrog mem la pena. Ena khamr, labwason intoksikan. Alor, bann savan fer qiyas. Alor, ladrog, se fara, se the new issue. Khamr, se, al-khamr, se the old issue, the original issue, vedir al-asl, lorizinn, kiksoz ki mansione dan Koran e Hadith. Alor, li resanble. Ki zafer ki kominn ant le de? Samem ki apel illa. Vedir, zot gete, zot dir, be Allah inn fer khamr, labwason, haram. Alor, zot rezone, get rezonnman kot rantre la. Konpran sa bien la, nou pou retourn avek sa ki apel rezonnman. Rezonnman ki gide par larevelasion. Se pa enn rezonnman ki indepandan de Koran e Hadith. Alor, bann savan zot rezone. Get linportans de rezonnman dan din. Pa dan kote ibadat, dan bann kiksoz ki apel muamalat. Alor, zot rezone, be kifer Allah inn fer labwason haram? Alor, bann savan dir, be parski labwason, li fer enn dimoun perdi so lintelizans. E Lislam inn vini pou prezerv al-aql. E al-aql, se manat taklif. Vedir ki pivo de bann obligasion, se aql. Si enn dimoun pena aql, pena nanye ki obligatwar lor li. Enn dimoun fou, pena nanye ki obligatwar lor li. Be labwason, li pe anlev aql. Alor, lakoz sa, Allah inn fer labwason haram, parski li anlev aql, li anlev rezonnman, fakilte de rezone. Alor, zot dir, be dan ladrog si, ena sa eleman la, ena sa illa, apel sa illa dan term teknik usul, apel sa illa. Sa illa la, li prezan dan ladrog. Donk, ena enn kiksoz ki kominn. Se sa illa, vedir toulede okazionn perdi rezonnman. Donk, pwiski ladrog, li amenn mem konsekans ki labwason, alor so ruling, so hukum, li parey, li haram, li exakteman parey. Donk, nou trouve enn kiksoz ki pena dan Koran, Hadith, ladrog pena, atraver sa prinsip ki apel qiyas. Qiyas, se parmi bann prev ki tou bann savan dakor lor la. Koran, Sunna, qiyas, ijma, bann prev de la sharia, ki bann savan dakor lor la, exsepte ena enn savan ki ti apel Ibn Hazm al-Zahiri, li pa dakor avek qiyas, me lagrand 99.9% de bann savan, zot dakor avek qiyas, kom enn prinsip pou dedwir lalwa. Donk sa enn prinsip. Nou ena bann lezot prinsip ankor, kot par exanp, nou kone ki, par exanp, azordi nou ena sirurzi estetik. Enn dimoun li fer bann loperasion, li anbeli so vizaz. Par exanp, nou trouv enn santer ki koni kom Michael Jackson, li koni sa dimoun la, ki li finn fer boukou bann loperasion, li finn sanz so nene, li finn fer so lapo vinn blan, apel sa sirurzi estetik. Alor, li fer bann loperasion pou sanz so laparans. Bann savan inn koze lor la, eski gagn drwa fer sa? Alor, pena sirurzi kosmetik kouma li ete azordi, dan Koran, Hadith pena. Alor, bann savan par dediksion, par metod de qiyas, zot inn arive dir ki li haram. Me selman, pareyman, zot dir li permisib dan ka kot enn dimoun ena enn defo. Enn dimoun li ne avek enn defo dan so vizaz, dan sa ka la, li fer sirurzi pou koriz sa defo la, oubien li fer aksidan. Alor, tousala, pena dan Koran sa. Parey, enn dimoun li fer transfizion sangin. Hein? Enn dimoun li fer transplantasion organn. Eski gagn drwa bann issue parey? Nou pena li dan Koran, Hadith. Alor, se sians usul al-fiqh, sa sians la, li tret bann kiksoz, li tret metodolozi ki permet bann savan ariv a bann konklizion lor bann issue ki pa kler dan Koran e Hadith, ki pa mansione dan Koran e Hadith. Alor sa, usul al-fiqh, se enn deziem pwin, se usul al-fiqh, se donn enn savan louti neseser pou fer dediksion dan bann nawazil. Apel sa bann nawazil, se bann contemporary issues, bann issue kontanporin ki vinn dan Koran e Hadith. Donk, deziem pwin. Trwaziem pwin mintnan. Usul al-fiqh, li, enn dimoun li etidie usul al-fiqh, li donn enn dimoun enn fason pou reflesi. Dimoun la, li devlop enn fason de reflesi, enn fason de panse. E osi, li donn li, ikonpri ladan, li donn enn dimoun kapasite, sa savan ki pe aprann usul al-fiqh la, li kapav fer, li kapav konpran priorite de bann kiksoz. Tou sa la, li form parti dan fason de panse. Kouma nou pou donn priorite lor bann kiksoz ki prezant divan nou, bann diferan aksion ki ena pou fer, lakel nou pou donn priorite? Osi, usul al-fiqh, nou pou ilistre li avek enn lexanp la. Kouma nou finn dir, وبالمثال يتضح المقال. Par lexanp, enn parol li et klarifie. Hein, nou koze, koze, li pa kler, me enn lexanp, li vinn klarifie nou parol. Usul al-fiqh, li ed enn dimoun mem dan dawa. Alor, sa osi inportan. Petet boukou bann dimoun ki aprann usul al-fiqh, zot pa pou vinn mujtahid. Me selman, enn da'i, enn dimoun ki fer dawa, kan li konpran usul al-fiqh, li permet li pran bann desizion saz dan dawa. Dayer, ena enn sheikh, ena enn sheikh apel Misfar bin Ali Al-Qahtani. Sa sheikh la, nou finn deza zwenn avek li, li ti vinn Moris, bien avan, ti ankor zelev. Sa sheikh la, okontrer so tez doktora, se Manhajul Istinbat fin Nawazil. Sheikh la, so domenn sa, usul al-fiqh. Manhajul Istinbat fin Nawazil. Metod de dediksion de bann lalwa dan bann nawazil. Nawazil vedir bann kiksoz ki inn aparet, ki pena dan Koran e Hadith. Par exanp, viris korona. Viris korona inn aparet, kot li pa exak kouma bann maladi ki finn ena dan lepase, kot pe koz konsernan bizin ferm masjid, pa ferm masjid, e konfinnman, alor ena bann jumma, eski pou fer dan lakaz, pa pou fer dan lakaz. Alor, se bann sitiasion ki, dan lepase, ki posib pa finn ena, se pa pe kapav fer jumma dan masjid. Alor, sa sheikh la, inn ekrir enn liv, Manhajul Istinbat fin Nawazil. Se sa so tez doktora. Alor, sa sheikh la, inn ekrir enn liv, hein, konsernan usul al-fiqh, kouma li gid enn dimoun dan dawa. Tit la pa vinn an tet la. Antouka, li finn ekrir enn liv kot li montre kouma usul al-fiqh li ed enn dimoun dan dawa, dan so dawa, dan bann desizion ki ena pou pran. Alor, nou ilistre sa par bann lexanp. Dan dawa, bien souvan, nou bizin, enn dimoun ki angaze dan dawa, parfwa, ena bann diferan kiksoz ki bizin fer. Lakel ki priorite ladan? Alor, kan li aprann usul al-fiqh, li pou aprann ki kiksoz par ki bizin koumanse, kouma, lakel dan sa kontex ki li pe viv la, ki kiksoz ki bizin donn priorite. Sa zafer ki apel, sa ki nou apel fiqh al-awlawiyat oubien fiqh al-muwazanat. Nou pez bann aksion, nou gete lakel ki ena presedans dan so, nou gete lakel ki pli inportan. Tou aksion li kapav inportan, me ena enn ki pli inportan. Nou donn enn lexanp. Nou ena enn hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ما آمن بي من بات شبعان وجاره جائع إلى جنبه وهو يعلم به. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pa finn amenn iman dan mwa enn dimoun ki li pe al dormi so vant plin e so vwazin akote li so vant vid, e li kone ki so vwazin so vant vid. Get sa hadith la. Enn dimoun, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ما آمن بي, li pa finn amenn iman dan mwa. Vedir li pena enn vre iman, sa dimoun la, ki so vant plin. So vant plin, e ki li pe fer? Li pe al dormi. Li kone ki so vwazin pena manze, pe al dormi vant vid. Sa pa interes li, li al dormi so vant plin, e li kone ki so vwazin so vant vid. Aster, nou pran enn dimoun ki plizier fwa linn fer Umrah. Linn fer Hajj, linn fer Umrah plizier fwa. Li ena enn vwazin ki kone dan difikilte finansier, dan povrete. Sa dimoun la, li pe real fer Umrah. E zame li finn ed sa vwazin la. Li pe al fer Umrah, vedir kan li pe al fer Umrah, li pe al fer Umrah nafil. Alor, ki li bizin fer? Eski li pou al fer Umrah? Oubien, plito li pran sa larzan la, alor ki li finn deza fini fer Umrah plizier fwa, li donn sa sa vwazin la, pou ed sa vwazin la, pou tir sa vwazin la dan so povrete. Alor, donk nou trouve, usul al-fiqh, kan nou etidie usul al-fiqh, nou konn bann ruling de bann aksion. Sa aksion la, li nafil, sa aksion la, li wajib lor mwa. Alor, mo pa pou kapav fer enn aksion ki nafil, alor ki par fer sa aksion ki nafil la, sa aksion nafil la pe fer mwa kit enn kiksoz ki wajib. Lexanp, nou konn Jurayj. Jurayj, hadith Jurayj, vedir ti ena enn abid, enn savan, enn devo, plito pa enn devo, plito enn abid, hadith Jurayj, sa personn la, dan Bani Israil, li ti pe fer namaz, e so mama finn apel li. So mama finn kriye, "O Jurayj, o Jurayj." Li pa finn reponn lapel de so mama. Li pe fer namaz, li dir avek limem, "O Allah, ki mo pou fer? Mo kas mo namaz, mo ekout, mo al gete ki mo mama pe dimann mwa, oubien mo kontign fer mo namaz?" Alor, trwa fwa so mama finn apel li, so mama fer trwa zour alaswiv, li pa finn pran kont so mama. Alor, so mama finn ankoler, li pa finn kas so swalat, e tre probableman, se nawafil. Mem si li ti enn namaz faraz, si enn dimoun li pe fer namaz faraz, so mama dan difikilte irzan, normal, li pou bizin kas so namaz faraz. Me isi, dan sa hadith la, seki probab li ti pe fer namaz ki nafil. Alor, so mama finn apel li trwa zour alaswiv, oubien trwa fwa, li pa finn reponn. Alor, so mama finn fer enn dua kont li. "O Allah, na pa fer li mor, exsepte ki li trouv vizaz de bann prostitie." Alor, so mama, so dua finn aksepte, li finn al pey le konsekans. Dan sa kontex la, Jurayj, li pa finn konn fer balans de priorite. Li ti bizin kas so namaz, ekout so mama. Alor, so mama finn fer dua kont li, so dua finn aksepte. Parski li pa finn konn fer, li pa finn konn priorite. Donk, usulul fiqh, li determinn bann priorite dan bann sitiasion kot ena bann izdiham, vedir ena bann kiksoz ki pe vini, ki nou pa pou kapav fer le de ansam. Nou pou bizin zet enn, pran lot. Alor, sirtou dan bann pei kot pena, Lislam pa etabli, lalwa islamik pa etabli, kouma dan Moris, sa bann prinsip la ki ena, ki etabli dapre sians usulul fiqh, li tre inportan. Parfwa, enn dimoun, li retrouv li dan bann sitiasion difisil. Alor, ki Lislam pou dir lor la? Alor la, usul fiqh rant an ze, nou bazan lor sa bann prinsip la, bann savan zot donn bann ruling, bann fatwa. Bann fatwa, e bann savan ki donn fatwa, zot servi sa sians usulul fiqh. Par exanp, ena bann prinsip dan usulul fiqh, ma'alatul af'al. Get outcome de enn aksion. Vedir, ou trouv enn aksion divan ou, ou kapav fer li, li enn bon aksion. Me selman so outcome napa pou bon. Alalong, li napa pou bon. Lerla bann savan dir, non, me pa fer li. Par exanp, ena enn lemal pe traverse. Si ou pou al aret sa lemal la, pou ena enn pli gro lemal ki pou al okazione. Alor la, bann savan dir, non, pa fer li. Alor sa, sirtou dan bann minorite, bann pei minorite, kot ena bann sitiasion inpe sanblab, kot nou pa kapav fer otreman, alor bann fatwa baz lor sa bann prinsip la. Donk, usulul fiqh, li donn nou sa, dan dawa osi, li ed nou, li donn nou sa fason de panse. Fason de panse, li ed nou de pran bann desizion. Osi, tre inportan, usulul fiqh permet nou konpran kouma bann savan finn ariv a enn ruling, kouma bann savan finn ariv, par exanp, la, nou trouv ena bann fatwa finn done, malgre ki finn ena diverzans, enn kiksoz natirel sa, hein, enn kiksoz ki natirel. Par exanp, se dernie tan la, nou trouve social distancing dan swalat. Ena bann savan finn dir, kouma Sheikh Saad Al-Shathari, dan komite fatwa dan Larabi, mo finn ekout li personelman lor internet, li pe explike. Pou li, li dir gagn drwa fer social distancing dan namaz, vedir ou kit lespas. Malgre ki ena hadith, e nou trouv bann dimoun fer komanter, zot dir, "Oh, shaytan inn pas ant bann dimoun, alor sa dimoun la, li pe donn enn fatwa ki pe." Nou pa kapav nek pran enn hadith, nou kondann seki enn fatwa. Samem ki kan dimoun pa konpran usul fiqh, lerla mem ki zot tir bann, zot pran enn hadith, zot dir, "Vwala, seki li pe dir la haram." Koumsa, vit. Alor, samem ki linportans de usul fiqh. Alor, Sheikh la, li finn explike ki so rezonnman pou dir ki social distancing dan swalat, li permisib. Alor, se pa nou size, me ena enn prosedir, ena bann prinsip dan fiqh ki zot servi, bann savan servi pou zot dir bann parol parey. Right? Alor, atraver usulul fiqh, katriem pwin, seki nou pe rod dir, seki nou konpran kouma bann savan ariv a bann ruling. Par exanp, sa savan la, kan li finn dir ki social distancing li permisib, kan nou pe ekout so explikasion, si enn dimoun ena konesans de usul fiqh, li pou konpran ki kiksoz ki'nn arive dir li, malgre ki ena hadith ki dir bizin koste zepol ansam, me dan enn sitiasion spesifik, enn kontex spesifik, li donn enn fatwa, nou konpran kouma nou gagn drwa, enn lot savan gagn drwa pa dakor avek li. Seki mo finn lir, ena enn serten savan finn dir, mo lir an bref koumsa ki Ena sa vinn dir pa gagn drwa. Me antouka, nou pa pou ariv o pwin pou dir ki sa dimoun la, li pe dir enn kiksoz ki kont sunna di profet. Non, savan la, ena so prinsip, li baz lor bann prinsip pou li dir enn kiksoz parey, parski ena enn need osi, ena enn bezwin pou fer li. Alor, dan sa kontex la, alor nou arive konpran. Kan nou konpran usul al-fiqh, nou pou arive konpran kifer sa savan la finn dir sa. Ebe, lot la, sa ki pa dakor avek li la osi, nou konpran li osi kifer pe dir sa. Parski nou konpran lor ki zot pe baze e lor ki bann prinsip zot pe baze pou ariv a bann konklizion parey. Donk, ki nou dir par la? Usul al-fiqh, li permet nou konpran kouma bann savan zot ariv a enn konklizion, kan zot pe donn enn ruling lor enn kiksoz, kouma zot arive dir sa kiksoz la. E osi, kan nou konpran sa, nou pou konpran, me kifer lot savan la, ki pa dakor avek li la, kifer li finn dir sa. Nou konpran diverzans ant bann savan. Nou konpran diverzans ant bann savan. Lerla mem ki nou pa pou kritik nou prosin ki ena adopte enn lopinion diferan. E sa, li esansiel. E sa, li tre inportan. E sa ki nou anvi ankor, ki bann dimoun konpran usul al-fiqh pou zot kapav konpran le rezon de diverzans. Bann koz de diverzans ant bann savan. Kouma nou finn dir, dan Madina laba, nou aprann enn liv apel Bidayatul Mujtahid. Alor sa savan la, li retourn a, li montre sababul khilaf. Kifer bann savan finn diverze. E si enn dimoun li pa konpran usul al-fiqh, li pou gagn difikilte pou konpran sababul khilaf. Ki rezon de diverzans? Alor, ena boukou bann savan finn ekrir lor la, lor sa zafer ki apel les causes de divergence. Par exanp, Shah Waliullah Dahlawi, li finn ekrir enn liv, Al-Insaf fi Ma'rifatil Khilaf, si mo pa fer erer. Li finn koz lor bann rezon de diverzans ant bann savan. Ibn Taymiyyah, li finn pareyman, Raf'ul Malam an A'immatil A'lam, li finn ekrir enn liv, li osi parey, kot li montre sa kat imam la, lor kifer zot finn diverze, ki bann koz de diverzans. Koumsa, ena ankor bann savan, zot finn koz lor les causes de divergence. Alor, kan nou aprann usul al-fiqh, letan nou al trouv, nou pou trouve ena bann prinsip dan usul ki bann savan diverze lor la. Donk, avan ki nou ariv dan diverzans dan fiqh, dan prinsip la mem ena diverzans. Lakoz sa, konklizion diferan. Hein? Fiqh, se fri de usul al-fiqh. Alor, kifer ena diverzans dan fiqh? Parmi, se parski dan usul mem ena diferan usul, ena diferan prinsip dan, ena diverzans dan sertin bann usul parmi bann savan. Par exanp, Imam Malik, pou lepok ki li ti viv, li ti pre avek lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Pou li, pratik de bann abitan de Madina, se enn prev. Nou pou trouve kouma li servi sa. Apel sa amal ahlul Madina. Amal ahlil Madina. Pourtan, ena bann lezot savan ki Imam Shafi'i pa dakor avek sa. Kifer Shafi'i pa dakor avek sa, avek Imam Malik? Kan Imam Malik, li servi aksion de bann abitan de Madina. Kan tou bann abitan de Madina pe fer enn kiksoz. Hein, li servi sa kom enn prev dan lalwa. Alor, nou pou aprann sa apre, inshallah. Vedir ki, usul al-fiqh, li permet nou konpran diverzans ant bann savan. Par exanp, nou trouv Imam Shafi'i, li dir, si enn dimoun li tous avek enn madam, li tous avek enn madam, so wazou inn kase. Alor, li servi ayat Quran dan soura 4, verse 43. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Aw lamastumun nisa", oubien zot finn tous avek madam. Allah dir bizin fer kan pena delo, lamasa, lamastumun nisa, dan lang arab, lamasa, lams vedir touse. E Imam Shafi'i, li ti enn savan dan lang. Imam Shafi'i, li pa zis enn savan dan din, dan kote fiqh, usul al-fiqh, dan hadith. Non, Imam Shafi'i, li ti enn hujja dan langaz arab. Alor, Imam Shafi'i, li dir dan sa verse la, "Lamastumun nisa", al-lams, se touse. Alor, pou li, zis touse, li kas wazou. Par kont, bann lezot savan, zot finn explik sa mo lamastumun nisa kom rapor intim. Alor, vedir nou al konpran diverzans. Donk, e kifer nou bizin konpran diverzans? Pou ki nou pa vinn bann dimoun ki fanatik, pou nou pa prese pou kritik nou kamarad, pou nou pa prese pou dir nou kamarad inn pran kas pou fer masjid, pou nou pran fer khoutba, nou fer khoutba, trwa khoutba la swiv pandan 1 er tan pou vinn dir ki selwi ki dir bizin fer masjid, li enn kapon, hein, oubien li pena taqwa, li pa per Allah, oubien li pena konfians lor Allah, oubien li pran kas avek politisien. Non, nou pa ti pou dir sa. Si nou konpran usul al-fiqh, nou konpran fason de rezonnman, nou pa ti pou prese pou kritik dimoun. Nou pa ti pou prese pou kritik dimoun. Answit, usul al-fiqh, li permet selwi ki ariv, kan li kontign aprofondi, pa tou dimoun normal, Sa sians usul al-fiqh la, kan dimoun li kontign aprann avek bann lezot outi, li permet li pou fer konparezon ant bann diferan lopinion de bann savan. Answit, li dir, li ariv, li ena kapasite pou dir ki mwa, pou mwa, sa lopinion la, li pli for. Ena bann savan ki ariv sa degre la, mujtahid at-tarjih, li kapav fer konparezon, enn dimoun inn aprann usul, aprann hadith, bann sians ki atase a tafsir, langaz, gramer arab, li aprann tou sa bann, ikonpri so usul fiqh, li ariv enn pwin kot, kan li get bann diferan lopinion ant bann imam, Abu Hanifa, Shafi'i, Malik, Ahmad ibn Hanbal, kan li pe konpar sa bann diferan lopinion la, dan sa bann masla, alor li arive konpran ki bon, mo ariv, dimoun la, li pou dir, bon, mo ariv a la konklizion ki vwala, sa, mo trouv sa lopinion la, li pli for. E se sa ki azordi dan bann tez, bann reserser ki al prezant bann tez doktora dan liniversite, alor zot fer, zot pran masla, par exanp, zot kapav pran masla lor talak, trwa talak, eski li kont trwa oubien li kont enn? Alor, ena bann savan, bann dimoun ki aprann, zot ariv a enn konklizion kot zot kapav permet zot dir, bon, pou mwa, sa lopinion la, li pli for. Alor, ena boukou bann ulama ki ariv sa degre la, ki zot dir, zot kapav dir, par exanp, li permet li, li ariv a enn degre, li ena enn konesans dan usul fiqh, ikonpri bann lezot sians, li dir, ok, pou mwa, mo trouve ki fer Eid, vedir get lalinn internasional, mwa, mo trouv sa lopinion la pli for. Alor, li, li finn aprann, li finn ariv a enn degre avanse. Alor, li pou dir, li pou donn so lopinion, li pou dir, bon, vwala, pou mwa, mo trouv sa lopinion la, li pli for. Alor, pa ninport ki dimoun ki fer sa, kouma azordi nou trouve, dan tou kwin sime nou gagn fatwa, isi lari Desforges, nou pou gagn, pou dir lokal, lari Magon laba, nou pou dir, nou pa koz Plaine Verte, nou koz dan Vacoas osi, la Route Royale, isi nou pe dir lokal, dan lot kwin sime laba pe dir internasional, dan lot kwin laba pe dir, non, pa sak dimoun dan tou kwin sime ki dir sa. Alor, sa se bann dimoun ki fer resers, zot fer zot tez, zot ariv a enn nivo avanse, lerla zot prononse, zot pronons lor bann kestion. E sa, si sa bann dimoun, ou pou remarke sa bann dimoun ki ariv a sa degre pou dir ki sa lopinion la li pli for, ou pou trouve ki sa bann dimoun la, zot pa kritik bann ki ena enn lopinion kontrer. Parski zot ena konesans, zot ariv a enn pwin ki permet zot dir sa lopinion la pli for, e zot pa, zame zot pou dir ki sa lopinion la, zot dir, wi, dapre dan mo konsiderasion, li pli feb, lopinion la, li pli feb. Me zot pa pou dir ki lot dimoun la inn egare, sepa kwa. Alor, zot pa pou dir bann kiksoz parey. Alor, bann diverzans, kouma nou finn dir, toultan finn existe. Answit, nou vinn avek dernie pwin, tre inportan, bann frer e bann ser an Islam. Usulul fiqh, li permet enn dimoun konpran ki Lislam so bann lalwa, ena bann lalwa ki ena enn fleksibilite, ena relasion avek tex e avek kontex. Ena bann lalwa ki li ena relasion avek kontex. Fer atansion, mo ouver enn parantez. Ena bann dimoun ki apel zot bann modernis. Ki vedir bann modernis? Alor, zot, zot amenn enn interpretasion de Lislam ki bizin fer Lislam la vinn dapre lavi dimoun azordi, kouma dimoun pe viv. Alor, zot servi sa pwin ki nou dir la pou sanz Lislam. Get bien, mo redir. Usulul fiqh, li permet nou konpran ki bann lalwa, ena bann lalwa dan Lislam ki li fix, li pa sanze. Li pa pou sanze sa, li pou res parey touletan. Apre, ena bann lalwa ki, e sa petet li pli tigit, li pli tigit sa. Ena sertin bann lalwa ki li kontekstiel, li dapre kontex, li kapav sanze par rapor a enn kontex. Sa pwin la la, bann modernis, bann ki interpret Lislam, pou fer Lislam vinn dapre sur mesure, taye sur mesure, vinn enn Lislam ki fasil pou pratike, ki al ansam avek trend ki zot pe viv. Par exanp, nou kapav trouv azordi, alor, zot vinn koz art. Alor, vedir nou gagn drwa fer konser, vedir, ou trouve, dimoun la, li pe lir bann parol an arab, met lamizik, alor apel li enn anashid dan lasal, dimoun pe sote pile, parfwa mem misie madam ansam, me selman apel li anashid islamik, avek so instriman de mizik tou, alor zot pou dir, oh non, be Lislam, li bizin dapre kiltir. Ou pou remarke boukou bann modernis, zot servi sa, ena enn Islam eropeen, ena enn Islam morisien, ena enn Islam, non, zame. Wi, ena bann kiksoz ki li relatif, ena sertin bann kiksoz, kouma nou pou trouve la, avek kontex, me Lislam, se Lislam ki Koran, Hadith. Apre, ena bann dan Koran, hadis, ena bann lalwa ki li kontekstiel. Alor, si enn dimoun li pa konpran usul al-fiqh, alor li pou arive a bann move konklizion. Kot bizin ena fleksibilite, li pou amenn dirte. Right? Alor, kouma nou redir, sa pwin ki nou dir la, bann modernis, zot servi sa pou, laport la, li ouver sa kantite la, zot ouver li koumsa, zot, sa kantite la. Right? Laport la, li ouver sa kantite la, zot ouver li net. Donk, fale pa osi ki nou ariv a lot extrem, ki nou pa ouver laport ditou. Vedir, lalwa ki sipoze li fleksib, nou ferm li net, nou pa sanz li ditou. Ki vedir lalwa? Atansion, sa parol la, li bien danzere. Sa parol la, li bien danzere. Les mo donn enn lexanp, apre nou konpran ki mo pe dir par la. Dan lepok Leprofet sallallahu alayhi, konpran sa pwin la bien. Atansion, dime mo trouv enn refitasion lor Bayo Abdul pe dir Lislam, Bayo Abdul pe dir Lislam bizin sanz li dapre lepok, dapre lie, kontex. Non, nou pa dir sa. Nou pa dir sa. Nou pe donn enn lexanp ki nou klarifie sa ki nou pe dir. E fer atansion, kouma nou finn dir, sirtou sa bann modernis la, zot ena bann parol zeneral ki zot dir. Zot fer bann statement. Alor sa bann statement la, ena anbigwite. Fer atansion, kan ena enn parol ena anbigwite ladan, li danzere. Tre, tre danzere. Kan ena enn parol, nou dir enn parol, li zeneral, pena klarifikasion. Sa li tre danzere. Lerla mem ki dimoun li modifie Lislam. Ki nou pe rod dir, ena sertenn bann lalwa ki ena, li kapav sanze par rapor a kontex. Nou pran lexanp kler depi Lekoran e depi bann sahaba zot lepok. Dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun inn vini, dernie pwin, apre nou termine, bann frer. Nou ariv bien, pran boukou letan azordi. Enn dimoun inn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulullah, be kan enn mouton inn perdi, trene, ki bizin fer avek li?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Hiya laka aw li akhika aw li dhib." Sa mouton ki pe trene la, inn perdi. Esey pans Madina, la, sa lepok la, kouma ti ete, oubien dan Makka. Nou pa kouma dan lavil azordi, laba, dan zanimo, tou sa pe trene dan bann semin. Ena enn mouton ki pe trene, pa kone pou kisannla, ha? Ki pou fer avek sa, ya Rasoulullah? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, mouton la, swa li pou twa, sa mouton la, oubien pou to frer, oubien li pou lelou. Dhib, pou lelou. Vedir enn mouton ki trene, alor ki bizin fer? Si pa pou mwa sa, pou bizin pou enn mizilman, mo ramas li. Pa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki pe dir la, ramas li, pa les li, parski lelou pou devor li. Vedir, ramas li, apre fer kone ki ena enn zanimo inn gagne, alor selwi ki pou li sa, li vinn pran li. Aster, sa dimoun la repoz kestion, "Ya Rasoulullah, be bann samo ki trene, ki pou fer avek sa bann samo la?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, parey, enn samo pe trene partou dan sime, pa kone pou kisannla sa. Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma laka wa laha?" Ki to ena afer avek sa samo la, twa? "Ma'aha siqa'uha wa hidha'uha." Li ena so delo, li, parski zanimo, savedir samo, li bwar delo, li gard dan so ledo lao, li pa pou mor li. Li hidha'uha, li ena so, kouma nou dir sa, so lapat, li kapav defann li, so hidha. Hidha, literalman, soulie, vedir sabo, so sabo. Vedir, li enn zanimo strong. Li ena so delo, li ena so hidha, so sabo dan so lapat. Taridul ma, li al kot plas ki ena delo, li bwar delo, wa ta'kulu shajar, li manz bann pie. E samo, sa ki enn frer ti pe rakonte, li kapav manz enn pie ki ena, enn frer ti pe rakont mwa sa, Allahu a'lam, so labous enn fason ki li kapav manz bann pie pikan osi, li pa gagn nanye li. Alor, li enn zanimo ki Allah inn kre li diferan. Afala yanzuruna ila al-ibil kayfa khuliqat. Samem ki Allah inn mansione dan Koran. Zot pa'nn trouve kouma nou finn kre ibil, samo? Li dir, Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, to pena nanye afer avek li, les li, li pou rod so delo, li pou manz so bann pie, li pa pou mor li, sa, bann predater pa pou kapav atak li, hatta yalqaha rabbuha. Rabbuha, se pa dir Rabb, vedir so met. Sa ki so met trouv li, so met pou ramas li, so met pou ramas li. Donk, ki nou konpran la, bann frer? Konpran sa dernie pwin la, avan nou fini la. Ena de kiksoz, mouton avek samo. Mouton, Profet sallallahu alayhi wa sallam dir ramas li, sinon zanimo, bann predater pou manz li. Samo, les li trene, so met pou trouv li, pou ramas li. Donk, Profet so lord se kwa? Mouton ramase, samo les li trene. Sa hadith la dan Bukhari. Dan Muwatta Imam Malik, Ibn Shihab Az-Zuhri, li dir ki bann samo egare dan lepok de Omar, parey dan lepok Leprofet, ti pe les li trene, kan inn ariv lepok Omar, vedir pran depi Abu Bakr, Omar, sa ti pe fer, enn zanimo ki'nn perdi, enn samo, ti pe les li trene. Personn pa ti pe tous li, pa ti pe ramas li. Ziska ki ariv lepok de Othman, ariv lepok de Othman. Othman radiyallahu anhu donn lord ramas samo la. Answit, thumma tuba. Ramas samo la e answit vann samo la. Kan dimoun ki propriyeter de sa samo la vini, vinn rod so samo, si inn fini vann samo la, donn li kas la. Alor, nou trouv enn diferans la. Konpran bien la. Profet sallallahu alayhi wa sallam dir samo, les li trene, mouton ramas li kan gagn li. Dan lepok Abu Bakr, samem ki finn deroule, samo les trene, ki'nn perdi, e mouton ki'nn perdi ramas li. Ariv Omar, mem zafer so lepok, radiyallahu anhum ajma'in. Omar, dan so lepok, bann samo ti pe trene, dimoun pa ti pe ramase, kouma Leprofet inn dir, e bann mouton ti pe ramase. Ariv lepok de Othman, Othman dir non, bann samo ki pe trene osi, ramas zot. Alor, be kifer sa? Eski Othman radiyallahu anhu, li pe kontredir? Eski li pe kontredir parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam? Non. Kifer sa? Bann savan inn explike. Dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kifer Leprofet inn dir ramas sa mouton? Parski zanimo pou manz li, bann predater, bann lelou pou manz li. Samo kifer les li trene? Parski li pa pou ena okenn ditor pou okazione a sa samo la, e so met pou ramas. So met pou trouv li, kan so met pou ramas li. Isi, dan lepok Othman, lepok inn sanze, lepok inn sanze. Vedir, kapav ti pou ena bann dimoun ki ti pou pran sa samo la, ti pou kokin li, ti pou ale. Alor, lakoz sa, Othman dir, ramas li, vann li, e kan enn dimoun vinn rod so samo, li kone ki se pou li sa, donn li so kas. Donk, nou trouve ki Othman pa finn, radiyallahu anhu, li pa finn sanz lalwa di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li inn konpran lespri ki ena deryer sa lalwa la. Profet sallallahu alayhi wa sallam inn dir ramas sa mouton la, lakoz ditor ki pou et okazione a sa mouton la. Be, dan lepok de Othman, li pa parey. Dan lepok de Othman, li pa ti parey. Dimoun ti pou kokin mouton, ti pou kokin sa samo la. Donk, vwala, nou trouve, kouma dir, li paret enn sanzman dan lalwa, me an verite, se pa enn sanzman, se Othman radiyallahu anhu, li pe respekte lespri de sa lalwa la. Donk, ena bann lalwa koumsa ki ena relasion avek kontex dan lekel nou pe viv. Hein, ena relasion avek kontex dan lekel nou pe viv. Donk, sa se enn kelke bann lalwa ki koumsa, me lagran mazer parti, oubien, Allahu a'lam, me seki nou kapav dir, se ki ena bann lalwa ki li koumsa, ki, enn lot lexanp, hein. Par exanp, nou pou trouv dan lepok de Othman radiyallahu anhu, dan so lepok, kan enn dimoun, li ti pe donn talak so madam dan leta ki li malad, enn dimoun, li pe al kit, li pe kit sa dunya la, li pe ale. Li pre pou mor, li malad. Alor li donn so madam talak. Enn talak ba'in, vedir li, le trwaziem talak, dizon, nou sinplifie li. Li donn so madam, li finn donn so madam de talak, me selman li pa inn repran so madam, li res enn dernie talak. Li pre pou mor sa dimoun la, li donn sa madam la talak. Kouma sa madam la, li gagn trwaziem talak, li vinn etranze a sa misie la. Parski trwaziem talak sa. Nou pe koz bien, hein, trwaziem talak. Nou pe sinplifie lesoz, pa mal konpran. Enn dimoun, li donn so madam, enn dimoun ki donn so madam de talak, apre li finn kontign viv avek madam la, vedir li finn repran li dan so nika. Li res enn sel talak. Letan li donn trwaziem talak, madam la vinn enn etranzer. Madam la, li pa sipoze erite, leritaz. Misie la mor, madam la finn vinn etranzer, finn gagn talak li, trwaziem talak. Me Othman radiyallahu anhu finn dir non, seli ki pou donn so madam talak dan maradul mawt, dan so dernie maladi, mem ki donn madam la talak, nou pou fer li erite, nou pou donn madam la leritaz. Kifer Othman finn fer sa? Parski sa ki, bann kiksoz ki dimoun fer, se ki enn dimoun ena de trwa madam, alor pou li dezerit, li pa kontan, li anvi enn sel madam gagn leritaz ladan, alor li donn de lot madam la talak, avan li mor, enn sel madam gagn leritaz. Othman dir non, sa bann madam ki pou gagn talak dan maradul mawt, dan bann dernie moman ki enn dimoun pre pou mor, li donn so madam talak, nou pou fer madam la erite. Donk, pa vedir ki li finn sanz lalwa. Othman radiyallahu anhu, li finn servi sa prinsip saddu dhara'i. Alor, sa bann prinsip la, nou pou trouve. Hein, nou pou trouve. Par exanp, kouma nou finn dir, enn lot lexanp nou kapav done, kan nou pou get, Kan nou pou get fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn kit sa dunya la, li pa finn appoint enn kalif. Hein? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn demann lindikasion. Li pa finn dir ki Abu Bakr bizin vinn kalif apre mwa, non, lakoz sa finn ena diskision ant bann Ansar, bann Muhajirin apre lamor di Profet. Kan nou get, donk Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li kit sa dunya la, li pa finn dezign enn kalif apre li. Ena bann indikasion ki li ti anvi, montre ki li ti anvi ki Abu Bakr vinn kalif, me li pa finn dir li klerman ki Abu Bakr ki bizin vinn kalif apre mwa. Kan nou get Abu Bakr radiyallahu anhu, kan li pre pou mor, li swazir Omar. Kan Omar pre pou mor, li swazir enn panel de sis dimoun pou swazir enn kalif ant zot. Vedir nou pou trouve sa metod pou swazir enn kalif la, li pa fixe. Donk, sa, sirtou dan kote politik, donk dan bann muamala, bann tranzaksion, ena bann kiksoz ki li pa fix, li sanze par rapor a letan, a lepok, dan enn kontex spesifik. Donk, ena sa bann prinsip la, ena sa bann prinsip la ki li donn enn fleksibilite, hein, enn fleksibilite a lalwa islamik, touzour kouma nou finn dir, avek bann dawabit, bann paramet. Azordi, nou ena bann dimoun ki pe vini, li pe modifie sa lislam la, ziska lislam la nepli, kouma dir, pa kone mem se pa lislam sa. Nou pou trouv enn dimoun met enn hijab, so zorey deor, li pe apel li hijab. Oubien enn dimoun, lefe ki sinp fe ki li met enn hijab lor so latet, bann la pe dir li gagn drwa travay dan lafors polisier, li gagn drwa vinn enn ziz, dan ninport ki plas, pou vini met enn hijab lor so latet. Alor, tousala, sa se bann modifikasion ki bann modernis pe fer a din al-Islam. Wi, ena sertin bann lalwa ki li fleksib dan lislam, me selman sa laport la, ena so bann paramet, se bann savan ki dir sa. Se pa mwa, si mwa mo pou al dir sa, alor mo pou al defigir lislam. Nou pou al defigir lislam. Bann savan, zot kone ki bann paramet pou zot done. Par exanp, kouma Othman finn fer la, hein, konsernan sa chamo, sa problem chamo la. Alor, nou pou trouve koumsa, ena bann kiksoz ki, ofir-a-mezir avek letan, finn ena sertin bann sanzman, sertin bann ruling, sertin bann masla spesifik. Alor, vwala, se enn explikasion pou azordi. E osi, enn kiksoz, se ki, kan nou aprann usul al-fiqh, nou trouve ki lislam, li aplikab pou tou plas e tou lie e tou tan. Lislam, li aplikab dan tou lie, dan tou plas, dan tou lepok, dan tou zaman, li pratikab. Wi, ena bann kiksoz ki, dan bann kontex kot la, dan Moris, nou pa kapav aplik lalwa, sertin bann lalwa, me selman, an zeneral, lislam, li enn kiksoz ki, li enn lalwa, e li enn lalwa ki suitable, li apropriye. E nou trouve ki bann problem ki pe aparet azordi, se lislam ki pe aport solision. Par exanp, kan nou koz lor ger, dayer nou ena enn video ki nou fer lor ger les biens de l'État, public wealth, vedir les fonds de l'État, Baytul Mal. Nou pou trouve bann prinsip zeneral ki lislam finn mete. Nou termine avek enn parol de Imam Al-Ghazali dan Al-Mustasfa, kot li montre siperiorite de sa sians ki apel Usul al-Fiqh. Imam Al-Ghazali, li dir, ena bann sians ki pirman baz lor rezonnman, kouma matematik. Bann sians, chimi, fizik, li baz lor kalkilasion. Apre, nou ena bann sians ki pirman, pardon, revelasion. Koran, hadith, sa se pirman revelasion. Apre, Usul al-Fiqh, li enn sians ki li zwenn le de. Dan Usul al-Fiqh, nou servi as-sam' wal-aql. Dan Usul al-Fiqh, nou servi Al-Koran, hadith, nou servi revelasion e nou servi rezonnman. Alor, se sa ki donn sa sians la, so, Imam Ghazali explikasion, so siperiorite. Alor, li fer nou servi rezonnman apiye par la revelasion. Nou servi sa de kiksoz la, nou servi rezonnman pou konpran Koran e hadith, e sa sians Usul al-Fiqh la, li zwenn sa de kiksoz la ansam. Alor sa se miza, se karakteristik ki disting sa sians la. Se ki nou ena sa de eleman, al-aql wal-wahyu, as-sam'u wal-aql, wan-naql, kouma nou dir. Alor sa se bote de sa sians la. Donk vwala, bann frer, bann ser an Islam, mo pa kone si pa nou konplik zot lavi enpe plis azordi, sak fwa ki nou pe fer bann leson, nou trouve ofir-a-mezir avek, me selman, si nou pou kontigne swiv, kapav nou dir bann kiksoz ki pa'nn ase amenn. Nou amenn bann lexanp, me ofir-a-mezir ki nou pou aprann, nou pou gagn ankor bann lexanp, li pou plis klarifie ankor, li pou plis klarifie. Donk, e nou dir bann frer touzour, swiv bann leson la an ord, hein? Ba, parski leson ki nou fer azordi, li pou baz lor seki nou fer semenn dernie. Li pou ale koumsa. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala, zot kapav avoy zot kestion, bann kestion ki pa kler, Donk, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou enn konesans profond, enn konpreansion profond de din al-Islam, e li fer nou swiv nou din bazan lor klervwayans, lor lakonesans. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.